Prezidente Komité 12 de Novembro, Gregório Saldanha, louva joven estudante sira ne'ebé aten-brani no saran an ba mate iha masakre Santa Cruz tinan 30 liubá, tanba hakarak ukun rasik an. Prezidente Komité 12 de Novembro, Gregório Saldanha, hato'o ida-ne'e durante semináriu iha Dili, segunda-feira ne'e, kona-ba estudante no erói sira ne'ebé mate iha loron 12 fulan Novembru, tinan 1991, iha masakre Santa Cruz no Motael, Dili. Tuir Gregório Saldanha, joven estudante sira iha loron 12 fulan Novembru, tinan 1991, maski ho situasaun difisil, konsege hatudu ba mundu katak povu Timor-Leste hakarak ukun rasik an. Kuandu ita komemora 12 de Novembru ne'e, ita komemora hanoin hetan fali luta, ho situasaun difisil ne'ebé maka ita-nia joven sira halo, ho sira mate, halo mate, ne'e barak mate. Tapi ita atu rekorda hanoin sira mate, halo sira. Halo kis, ita moris loron, pada dezenvolvimentu ne'e, la'o, ho ema ne'ebé mak servisu sériu, iha determinasaun, iha dixiplina. Atu nune'e ita la'o, ita servisu, servisu la'o, eskola tenke estuda, para nune'e, buat klase, saida mak uluk sira halo ona to'o sira mate ne'e, fó valór ba sira, sira luta. Isso é importante. Entretantu, Lourenço José Cabral, prezidente Fundasaun Akito Tanque da Guerra, husu ba joven sira atu banati tuir estudante Loriku Asuain, Loromonu Lorosa'e, ne'ebé mate tanba nasaun ne'e. Mensajen ba estudante hotu, no joven hotu mak hatete katak, banati tuir estudante sira ne'ebé Asuain, Loriku Lorosa'e ne'ebé maka ami-nia organizasaun nia mate, mate monu tanba nasaun ne'e, sira tenke banati tuir ne'e, i labele aprende buat ne'ebé maka la merese, aprende maka buat ne'ebé nesesidade ba nasaun ne'e. I liuliu Unidade Nasionál ba estudante sira. Ne'e mak rekomenda ba estudante sira. Semináriu nasionál ne'e partisipa husi estudante universitáriu sira, vítima, família vítima no konvidadu sira. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.